Ceremonial distribution of scooty under Sakhi Express patirpi pon pen mela kebi pon. Nijang Karbi Anglong Serdihun Aklam Auditorium Campus Baithalangso along Sakhi Express pen scooty keron pon lapen ke pindeng sumpot chepate ahormu kaprek kaprek sitame jorlan pon. Scooty kelongdun aphai 71. Alohi aman pen kachetongdun lake Rupsing Teron, MLA Baithalangso, DC, Deputy Commissioner West Karbi Anglong Krishna Barua lapen kethe kiding atum chetongdun. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. স্কুটিটো 91খন আছে এইবাৰ বিক্ৰী কৰাটো চাৰিটা ব্লকৰ পৰা। সেইকাৰণে স্কুটি বিতৰণ লগত ইয়াত মানে এটা মেলাও এতিয়া পতা হৈছে যোৱাকালিৰ পৰা, চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচী। এই কাৰ্যসূচীৰ লগতে আমাৰ স্কুটি বিতৰণটো আজি অনুষ্ঠিত হৈছে। এইটো টোটেল চাৰিটা ব্লকৰ পৰা টোটেল 91 বিতৰণ কৰা হৈছে। আৰু বিতৰণ কৰিব বাকী আছে নেকি, ছাৰ? আৰে, বাকী আছে। এইটো চৰকাৰে মানে এটা পিছত এটা পৰ্যায়ত আহি থাকিব। অকল এইটো প্ৰথম বুলি নহয়, আগে পিছে বিতৰণ কৰি আছোঁ। এই বছৰ 2021, 22, 23টো আমাৰ বৰ্তমান বা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা টোটেল 91খন স্কুটি আহিছে।